Déi Lénk. Den 21. Mäerz 2013 hunn déi Lénk zu Éilereng am Kulturschapp hiren zéngten uerdentleche Kongress ofgehalen. D'Haaptresolutioun, déi op dësem Kongress ugeholl gouf, stoung ënner dem Titel Aarbecht, Bildung, Wunnen, 100 Prozent sozial. De Marc Baum erkläert. Dës Resolutioun ass kee Wahlprogramm. Se ass net d'Zesummefaassung vun all eise Fuerderungen a vun all eise politesche Positiounen, mee se ass ugepasst un d'politesch Aktualitéit an am Fong esou eppes wéi de politesche Rapport vun deem, wat déi Lénk dat lescht Joer gemeet huet, respektiv wéi eng Chantieren am Moment aktuell sinn. Mär hunn als Lénk Aarbechtsgruppe gegrënnt, déi funktionéieren, déi aktiv sinn, déi selwer Dokumenter produzéiert hunn, wéi zum Beispill zur Schoul, wéi zum Beispill zum Logement, wéi zum Beispill zu allgemengen ökonomesche Froen, wou mer ganz konkret Pisten opwerfen, opweisen, wéi hei zu Lëtzebuerg misst a virun allem och kinnt anescht Politik bedriwwe ginn. Mir hunn als Aarbechtsgrupp Logement eis virgeholl, fir an den nächste Wochen, mir hoffe virum Summer, wann et eis geléngt, eng Broschür, ähnlech wéi déi, déi mer an der Virwahlzäit vun de Gemengewahle verdeelt haten, deemools huet se Recht op Wunne geheescht, an déi nach ëmmer aktuell ass, wou mer awer dës Kéier de Schwéierpunkt wäerten op d'Locatairen an hir Rechter setzen. Firwat d'Locatairen? Fir eis sinn si dat schwaachste Glidd an dëser ganzer Wunnpolitik. Si sinn ugewisen, well se sech selwer näischt kënne privat leeschten, eng dezent Wunneng op dësem total verréckte Marché ze fannen. Grad d'Locataire sinn zum gréissten Deel déi Leit an eiser Gesellschaft, déi meeschtens, sief et nëmmen e Mindestloun oder e bësse méi verdéngen, déi en RMG kréien oder ganz einfach aarbechtslos sinn an dofir vu bëllege Loyeren ofhängeg sinn. Dat Éischt, wat mer gemat hunn, an dat war wierklech noutwendeg an deem Aarbechtsgrupp, dat ass, datt mer eis ausernanergesat hu mat Konzepter. Mir hunn nämlech gemierkt, datt e bësselchen à tort et à travers Konzepter gebraucht ginn. Mir hunn eis also d'Fro gestallt iwwer Kompetenzen, iwwer Wëssen, iwwer allgemeng Bildung. A wat allgemeng Bildung an därer Hinsicht heescht, dat hutt Der vläicht elo eraushéieren, dat heescht, da geet et iwwer just nëmmen e klengt fachlecht Wëssen, wou ee soll fonctionnéieren a schaffe kënnen no deem, wat de Patron sech virstellt. Zum Thema Inklusioun. Inklusioun an deem Aarbechtsgrupp gëtt net nëmme bezunn op d'Inklusioun vun handicapéierte Kanner. Dat ass natierlech och e wichtegen Aspekt. Mee et geet eis och ëm Minoritéiten, Minoritéiten, déi awer hautdesdaags am Lëtzebuerger Schoulsystem méi wéi 50 Prozent vun de Kanner duerstellen, nämlech déi Minoritéite vun den Auslänner. An do musse mer kucken als Schoul, a mir probéieren eisen Deel derzou bäizedroen, datt souwuel d'Strukture vun der Schoul wéi och d'Mëttele mat Hëllef vun deene geschafft gëtt, dat heescht déi pedagogesch Mëttelen, adaptéiert solle ginn un déi Populatioun. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, d'Weiche sinn zu Lëtzebuerg wéi an Europa zënter laangem gestallt a Richtung vu méi Ongläichheeten. 45 Prozent vun de Leit wieren aarm, wann et keng sozial Transferte giff ginn. Mee trotz soziale Prestatiounen an trotz Mindestloun sinn nach 10 Prozent vun de Leit, déi schaffen, aarm. Och déi Léin, déi duerginn, fir nach dermat ze liewen, ginn zréck, wann ee se vergläicht mat de Gewënner. Grad dovu soll ofgelenkt ginn, wa se op d'Ausland an op d'Léin, déi am Ausland bezuelt ginn, hiweisen. D'Léin ginn awer op ville Plazen net méi duer, fir dermat ze liewen. Zum Beispill am Secteur vun der Hotellerie oder vun der Restauratioun, wou all Zweeten net méi wéi de Mindestloun kritt. Si ginn och net méi duer am Bausecteur. Si ginn och net méi duer am Botzsecteur, wou déi meescht e Liewe laang um Mindestloun leien. Machen wir uns nichts vor, es geht hier um die Verteilungsfrage, seet d'Caritas ganz richtig an hirem Sozialalmanach vun dësem Joer. An an deeër Verdeelungsfro ass d'Politik net neutral. Dat huet ze di mat Lounmoderatiounspolitik, déi de Patron bei Sozialkonflikter a Kollektivvertragsverhandlungen de Réck stäipt. Dacks si Salariéë betraff dobäi, déi kee Wahlrecht hunn. Dat huet ze di mat den Aschnëtter bei den universalen sozialstaatleche Mechanismen, wéi dem Index oder dem Kannergeld. D'Aspuerungen an der Budgetspolitik solle bis zu de Wahlen nach 300 Milliounen nei Reduktioune mat sech bréngen. Awer déi 900 Millioune vum leschte Joer ginn natierlech weiderhi kumulativ matgeschleeft. D'Richtung vun den ugekënnegten Aspuerunge bleift déi selwecht. Am Sozialberäich soll op deene Leeschtunge gespuert ginn, déi och exportéiert musse ginn, wéi se soen. Wat en diskriminatoreschen Ausdrock! Handelt et sech hei dach ëm Leit, déi duerch den Import vun hirer Qualifikatioun an hirer Aarbecht dozou bäidroen, de Räichtum hei am Land ze schafen. www.link.lu.